Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Idi mubarok, Idi mubarok, Idi mubarok. ARA r Commander in Chief Master Nobi Hosen sáfor torfóttun Bangladec refugee camp ot asé dé Rohingya ólore, Arkan raijjor bútore asé dé Rohingya ólore, ar duniyar ze honó kunot asé dé hár uggwá Rohingyare zanai Idi mubarok, Idi mubarok. Id mani kúci gorón. Lekin añára Rohingya ólor uore Idor ze ekkán kúci accíl, e kúci yían aijjattún 27 bosór age uçí giyé goi. Arkan raijjot táite añára zará uggwá goru ditam, duwá sairgwá goru ditam dé héndilla manúic ólo ei Bangladecót aiyóre zettóloti refugee bonni héttaloti 10 zonor zóilla raconot lainor mazé zai tíyaiyóre racon luwa goi forer. Mosóitor hataror mazé nomás foitto tíyaile zendilla bedbud nái, héndilla raconor hataroto dhoóñr cóñço honó bedbud nái. Zará Arkanor mazé añára tuañgor asílam, ítara Bangladecót aiyónor fore gorif ói giyé goi. Aziya dóni gorif bekkún ek óiyore raconor hataror mazé tíyai racon luwa forer. Eto hoctho gorónor baujudó añára Rohingya ólottún aij foijjonto buzónot no aiyér. ARA r Commander in Chief Master Nobi Hosen sáfor torfóttun ekkán elan gorí dé ki buli hoilé, ARA r Commander in Chief Master Nobi Hosen sáfe hár uggwá Rohingyar tonzim ólore, hár uggwá Rohingyar noujuwan ólore ekkattha óibolla, bekkúnore mili zuli ham goríbolla, ek óiyore mili zaibólla dhak diyé. Sámma aiyér dé Kurbanir Idor usílai Allah taala Master Nobi Hosen sáfe ze ekkán nizor moncá zahér goijjé, yíanore kobul gorók. Ar hár uggwá Rohingya tonzim ar Rohingyar noujuwan ól ek óiyore añára agor dhoilla zará tuañgor asílam, ítara uggwá, duwá, tinnwá goru kurbani di fari dé héndilla samanar malik boni faribár toufik dan gorók. Nizor decót zai, nizor bíça barit zai, nizor zaga sombottire sásiyot goríyore añára zene agor dhoilla fara bañdí, faijja bañdí, faijja thiañ miliyóre farar mosídot zai nomás fori, kurbanir nomás foriyóre ezzone arezzon loi moulot gorítam dé, hé thaim íba añárar uore abar fire douk. Amin. Niyot zodi sóhi tákile Allah taala kobul goré. Zendilla niki Afganistanor Taleban hókumote Amerikar dhoilla cóktiwala decór loi 19 sal foijjonto zuddó goríyore, larái goríyore, aziya Afganistanor mazé hítarar hókumot kaim gorí faijjé. Yáo añára Rohingya ólottú zodi niyot sóhi táke dé óile, incáallah, añáraó ekdin na ekdin Arkan raijjore azad goríyore añára Rohingya ólor hókumot e Arkan raijjor mazé solai faijjum, incáallah. E sámma aiyér dé e Idor mouka loiyóre añára ekzon arekzonor loi incáallah mili zaibólla kucíc goijjum, ek tonzim arek tonzimor loi milibólla kucíc goijjum. Endilla gorí añára hár uggwá tonzim, hár uggwá Rohingyar noujuwan ek ói zaiyóre Bormar Buddhist Mogor hélaf larái goríyore añáraó añárar dec, añárar nái háça dec, añárar Arkan dec azad goríyore Bangladec só tamam duniyar kunor mazé asé dé hár uggwá Rohingya añárar decór mazé zaibólla ummidor sáte ham gorí zaiyum, incáallah.